Haimena ze tingchu ma i, zai kelum. Yawang riamme ne nemai, pekeu zie 17, tingkum 2026, ntak mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Manipur ze tingchia desi lung hegei tenai ze kakleube nsa du ngga ze bambe state kat kau lei North East ge. Kane tingkum 2023 kepekeu zie 3 mai ge, ngkime hangge ST status pei rabe dedeu gene Kukime ramme lu gailak ze Hill District, Churachandpur District ge mina chang changme wang ze protest tew ze peace rally bambe mai ge ngkime ne deikeleu beibe gene seu ze kakleube ze patchu di de lei. Chuna lui sau mak ndu hang ze henaikum tingkum 2026 tat tibe kepekeu hezie 3 mai ge Manipur ge kakleube kakbuakbe patbe ze tingkum 3 chang sing de lei. Zai Manipur ge kakleube ngkime nai Kukime kage patbe gene naka ziemmena chai chang dibe ze du mina 260 peirei chai chang de lei. Chirunne mak ze ziemmename bambe kelak heki ramme hezat kena kage kakleube patbe gene hemi ne ruto kam ndi ze naka penui ki ngga ze relief camp ge bam ze bamme mina 60,000 riagumme la lei. Zaine Manipur ge ngkime nai Kukime kage kakleube patbe ze sau mak ze pendu tat ze hang bam lei. Chipau chângge du anui Naga Zeliangrongme benai Kukime kage du desi siapat dai ze sau gai dai di de lei. Chipau chângge Tangkhulme nai Kukime kage kakleube pat kakdai de lei. Zai ndamai ge Tadau hezatme gu pastors me mina hangchumme je mpuiki ge hênamkia sipaime ne penui gu gari patbe churim lu ze kapbe gene kapchat ndibe gene chipau mai tingmuî hegi hige Kukime ne chiru Naga hezatme mina hangkat ze gari mpuiki gene churim lu ze penui gu gari patbe ge kapchat ni zai pe pamtewme mina hangkat du kapezam gai dai de lei. Zai anui Nagasme mina ge kieme ze du Kuki hênamkia sipaime ramme ne nîm tat ti de lei, Kongsakul kelo ge bam ramme. Zai chirunne mak ze pebâm kechâm châm gene anui Naga hezatme ramme ze du nîm tat ti de lei. Naka Kongsakul kelo ge anui Naga mpuimi zai hepuime ramme ze nîm tat time ze mina hang 12me ze mpat kai dai de lei. Kagene nakaria chang ze Kukime ba ge anui Nagame bamme mina hang seruk la rei lei ze kacheu de lei. Chipaume je ring la mei chai la mei ze nakaria chang ze penui nsa ze mâ du chî mak ze zai mpat du mpat kai mak ze la rei lei. Zai ma nsapaume ne sa ze Manipur ge anui Nagame nai Kukime kage kakleube pat dadege Kukime gu hênamkia sipaime ne anui Nagame je nîm tat dime je zai anui Nagame gu sipaime ne Kukime je nîm tat dime je mpat kai dai ndibe ze mina naka hang 38me je mpat kai dai nde lei ze kacheu de lei. Kagene Kukime gu Civil Society Organization, Kuki Inpi Manipur, KIM ne sa dai ze anui Naga sipaime ne Kukime je nîm tat time mina hang 14me je nakaria changbe mpat kaime rei lei ze acheu de lei. Kagene United Naga Council, UNC me anui Nagame gu pebau dilangme ne sa dai ze Kukime anui Nagame ne nîm tat time lei nzda mpat kai dai nde lei ze kacheu de lei. Kagene KIM ne rangbe ze nakaria changbe anui Nagame gu sipaime ne Kukime je nîm tat dime je mpat kaime rei lei ze mpat kai ra hangge kie ze demand tew ze nzenai ge du Churachandpur District ge Kuki Zo hezatme mina chang changme wang ze protest tew ze rally bam, zane Delhi Jantar Mantar ge du Kukime gu pebau ikieme organizationme wang ze protest tew de lei. Kagene UNC, United Naga Councilme ne sa ze anui Nagame mina hang serukme je Kukime gu hênamkia sipaime ne nîm tat dime je nakaria changbe mpat kaime rei penui ngka du ring la mei chai la mei du chime lei ze kacheu de lei. Zai chime ze du mpat kai ra hangge pebau anui Nagame gu organization kechâm châmme bam ramme ne Kukime ze du kiam ze kie de lei. Kagene nakaria changbe mpat kaime rei lei. Zai Kukime ne anui Nagame je nîm tat time mina hang serukme je nakaria chang ze mpat kai mak ze bam ziegene UNC me ne peupat kai sing ra hangge zai mpat gai sing ra hangge peria di gai ze deadline kaibe ze nzenai kepekeu zie 16 kamai hegi nchat kena hige luai di kau de lei. Kagene state government benai Home Department ne rang ze security forces, district administration zaine police authorities me ne ai anui Nagame mina hang serukme je peube tâtew ze la lei beibe ziegene UNC me ne peupat gai sing ra hangge zai operation tewtat ze bambe ze tew luai ra hangge peria di gai ze deadline kai kakdai de lei. Namai kepeikeu zie 17 ntak mai hegî nze 6 riak kechangbe ge aipau hige luai sing ra hangge. Zai UNC me ne sa ze mau mak ze ai tewpui gai mak zai operation tewbe ze tewloi mak ze kakeleube pat lei dizai na mâ de pungchi lak lei ze kacheu de lei. Zaine naka Manipur ge anui Nagame benai Kukime kakge kakeleube zai mesui kahereube ziegene anui Assam zaine Nagaland ge bam ramme notice sam peichang gaibe zaine declaration pei gai ndibe ga lei dizai na tebeitew nrui makbe i gu lei. Naga People's Organisation, NPO, Senapati ne du Senapati ge bamme benai Nagame leine je naka anui Nagame nai Kukime kakge kakeleube ting ge Kukime ne agitation, protest tew ze penui ne total shutdown tewbe ziegene Senapati benai Imphal kak mpuiki tat kanruibe ge ze tat nrui se lau ze du rang gai de lei, sam peichi gai ze notice wang dai mak tane. Zai Manipur ge anui Nagame benai Kukime kakge kakeleube patbe gene tattibe kepeikeu zie 13 mai ge Kuki Inpi Manipur, KIM ne taunang mpuiki tew nam ze total shutdown tewbeibe ziegene Dimapur, Nagaland benai Manipur, Imphal kak tat kanruibe gari mpuiki himdi National Highway 2, Khongnem benai T Khullen kak Senapati District ge gari kedi kedibe ramme truck, bus zai wingers aipau gumbe gari ramme haichum peirei tat ndo chi lak di ze ntau di ze hereu sang ze la lei ze du kacheu de lei. Zaine Tadau Inpi Manipur, TIM ne rangchi chak kai ze tattibe kepeikeu zie 13 mai kakeleube patbe gene nggadime Tadau hezatme gu pastors me mina hangchumme bau ze Tadau Kukisme du mak zai Kukime du mak lei kagene Tadau hezatme lei ze kacheu de lei. Kukime ne rangbe za chi chai dime mina hangchumme bau ze Tadau Kuki hezatme lei ze kacheu de lei kagene TIM ne rangchi chak kai dai ze chime mina hangchumme bau ze Kukime mak lei kagene Tadau hezatme lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge ze Tadau Inpi Manipurme bau Kukime ne Tadau Kukime lei beibe gene penui lung mak de lei. Zai tattibe kepeikeu zie 13 mai Kangpokpi District ge kakeleube patbe gene Tadau hezatme gu pastorsme mina hangchum ze deichat ndibe ze Kukime ne anui Nagame ta hangge ndam gai de lei. Ngkeune ze anui Zeliangrong, Zeliangrong United Front camp bau hangge kagene na kariak changbe chaume bau ne zai chaukiane ne deichat mei kacheube ze chi nsi mak rei lei. Anui Nagame ta hangge Kukime ne ndam gaibe ziegene Naga People's Organisation, NPOme ne anui Nagame ne deichat lei dizai na Kukime je saki witness evidence ze teilia ra hangge ki de lei. Zaine Lotha Youth Hoho LYH gu presidentpeu Maromo V Muri ne sa ze neka Nagaland Wokha District ge tew ze kamneube meru drugs deng kakam de ra hangge tâtewkeube ze tewtat ze la de lei ze acheu de lei. Nagaland Wokha District ge tew ze kamneube meru drugs deng kakam de ra hangge tâtewkeube gu result ze i ze la lei ze pa ne sa lei. Zaine Union Rural Development Minister Shivraj Singh Chauhan ne sa ze, Indiaram ge kelaksiame leine du penui ki ngga ze bam ra ma lei kagene penui ki kisang bam kam gu lei ze kacheu de lei. Union Rural Development Minister Shivraj Singh Chauhan ne sa ze, Indiaram gu Central Government ne Indiaram ge kelaksiame leine hangge du penui ki hangge kisang paka ki ze tewgai kam gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge Manipur ge kakeleube ziegene anui Nagame benai Kukime kakge ngkeune ze anui chi ra hangge kenangbe ziegene Manipur ge kakeleube lam ge ze sa ngki ze sa gai de lei. Chipau luigum ze hegi hi ge du Manipur ge kakeleube lam ge ze sa ngki ze sa gai dai gu lei. Haimena ngking gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene nemai kepeikeu zie 17 tingkum 2026, ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia beza loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai ndim leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.